Аҵла бӷьыцқәа реиԥш ихиаала, сымшқәа еихышәшәоит, ихԥаразаргь ажәеинраала, уи схазы исыхәшәоит. Мацәыс еимҟьа хәыцра рысра сықәуп, сыԥшаауеит, зегь зырҿыцуа аԥсабара абызшәа сҵауеит. Сӡиас бырлаш ҳәатәхамҵа аҟазшьа џьбароуп, лаԥш иҵамӡо ажәҩан аҵа иаҵаӡуа рацәоуп. Ашла рҿықәыҳәҳәа ашьха дуқәа ԥагьарак рыԥшнуп, уа иаԥшәымоу аҵла дуқәа рымахәқәа еихшьуп. Аҷытра аҩшәом ԥстәи-ԥсаатәи абнара иагәуп, исыргылом зҵаареи кәаԥи ашәақәа сыртәуп. Апоет, апублицист, аредактор Заира Шьалуа-иԥҳа Дҳаиҵықәԥҳа. Заира, бхаҵкы, бара бхаҭа бхы баназхәыцуа, нас иахьа сызусҭада ҳәа бара бышԥахәыцуеи? Сара зегь раԥхьаӡа иргылан суаҩуп, сыԥсыуа ԥҳәызбоуп. Споет дууп ҳәа схы сыԥхьаӡом, аха уахь акы ҳаҿуп, ак ҳаҩуеит, ишаҳзааиуа еиԥш, Заира, ишҳаҳауа еиԥш. Уи бажәеинраалақәа зыԥсоу сара издыруеит. Бара акыр ҵуеит, ханатә аахысгьы ажәеинраалақәа быҩуеит, ашәҟәқәа рацәаны иҭбыжьхьеит, аессеқәа быҩуеит, афоризмқәагьы быҩуеит. Аиеи. Нас уи уаҩы ихы азыҳәан сара споетуп ҳәа дызусҭзаалакгьы апоет ианиҳәо иуадаҩуп иара. Уи аԥхьаҩ иара ихы азыҳәан диԥхьоит, дидикылоит. Бара аха быԥсҭазаара иузалхӡом ажәеинраалақәа, убри здыруеит, усоума? Инна, схы здыруа саныҟала инаркны, аҩышьеи аԥхьашьеи анысҵа инаркны, аԥсышәала схәыцуан, аԥсышәала иаҳҵоз амаҭәарқәа еиҳарак ахԥатәи, аԥшьбатәи аклассқәа рҟынӡа аԥсышәала ицоз амаҭәарқәа зегьы ибзианы исыцааиуан. Уа проблема сымаӡамызт. Агәыбылра скит, иара инеиԥынкыланы, анбанқәа ашьҭыбжьқәа неиԥынкыланы, ажәақәа неицҵаны аԥхьара саналага инаркны, аԥсуа бызшәа, аԥсуа литература агәыбылра сыман. Иара убри раԥхьатәи ашьаҿа аныҟасҵа инаркны, иахьа уажәраанӡа убри агәыбылра саанагошәа збоит, исыцрымшәо исыцуп. Сыҟоуп уара сшушаз, сызшаз, ари адгьыл аҿы исуҭеит исыхәҭаз, цәҳәырамызт, слаҵеит, срашәеит, сшәырҵлақәагь шәырла изазеит. Аԥсҭазаара шоуп ишаны, хәыҷи дуи ҳаилаӡарц зегь аӡәны. Ажәҩан раҳаҭуп, иразуп, ҳацыԥхьаӡа еҵәак-еҵәак ҳзыркуп. Мроуп нас ԥсысгьы иаҳхоу, зегьы-зегь иаҳзымхо иҳазхо. Сқәацәаҿ цәашьыкгьы ркуп, уи насыԥны са сгәаҵаҿ иаркуп. Апоет иразҟы убас иҟоуп, иаџьал марианы, мамзаргьы иԥсҭазаара марианы аӡәгьы дымҩасӡом. Иара аԥсҭазаара ахаҭа уҳәозар, аџьал ҳаламцәажәакәа, бара быԥсҭазаара мариаӡамызт зынӡа, бахьнеиуаз зегьы бхатә џьабаала, бхатә хәыцрала, абас бҳаи бҷышьи неиԥшьуа аԥсҭазаара еидкылан бааиуеит. Бара бгәанала, сара ишысҳәо еиԥш акәымкәа, иаҳа имарианы базхәыцуама бразҟы зеиԥшроу, ишԥаҟоу бара быԥсҭазаара? Инна, бызҵаара иагьымариоуп, иагьыхьанҭоуп сара сзы, аиаша азыҳәан, имариоу аԥсҭазаара аӡәы имоуп ҳәа сгәы иаанагаӡом. Сара саныхәыҷыз инаркны, сан хәҩык ахшара ааӡатәны лнапы ианхалеит. Саб дышқәыԥшыз, 12 шықәса шихыҵуаз иԥсҭазаара далҵит, аныҟәгатәқәа, аџьабаа зегь ҳан илзынижьит. Убри азыҳәан ҳшыхәыҷқәаз зегьы ҳамч зықәхоз ҟаҳҵон, ҳан ҳлывагылан, дахьыҟазаалакгьы, дахьцозаалакгьы, иарбан усзаалакгьы аҿ еснагь ҳлывагылан. Даҽа мҩак ҳамаӡамызт, иаҳҭахы-иаҳҭахым, аџьабаа ҳбалар акәын. Уаарашәа уаа урылагыларц азыҳәан ухгьы џьабаа урбозароуп, иҟаӡам ари аԥсҭазаара. Еиҳарак сара схазоуп изысҳәо. Сара сзы имариоу ус ыҟаӡам, имариоу ԥсҭазаара ыҟаӡам. Схәыҷра, сдура, сыстудент шықәсқәа, сусураҿоума, иахьа уажәраанӡагь сара сзы имариоу ус ыҟаӡам. Сымшқәа, схәыцрақәа зыркароу, шәабацои шәышьқьыруа, ишәымбаӡошәа са сгәы иалоу, шәнасаҩсуеит шәыццакуа. Адгьыл сықәуп саргьы аӡәы ҳәа, насыԥк сымоуп исхатәу, амал сашьҭам ирҳатәуп ҳәа, уаҩроуп сашҭаҿ ишәзыԥшу. Дырмит иоуп са сыла хызтыз, кыр саԥсазар иа иџьшьоуп, Баграт иӡыхьԥшьоуп са сызҿыхоз, уи хырҳагоуп, иагьыцқьоуп. Нарҭаа дуқәа рхылҵшьҭра сеиуоуп, Саҭанеи лдоуҳа зхьыршоу, Аԥсны хьаауп саргьы исхьаау, даҽакы са сҿы мамоу. Жәыни ҿани схылҵшьҭра ирбарҭоу, ашьхацамҩоуп са сызну, сыжәлар рԥеиԥшоуп сразҟы иалоу, урҭ еҵәаџьаауп изеиԥшу. Бара зҟазшьа ҟәымшәышәу ԥҳәызбоуп. Аҭаацәарагьы балоуп, аҭаацәараҿгьы аӡӷаб хәыҷы дшәааӡоит, быԥшәма Енвер Ажьибеи бареи, убраҟагьы нас ҭаацәарак брыҵагылоуп, ҩнаҭак ныҟәыбгоит ибзиаӡаны, издыруеит сара хаҭала, убри баҵамхаӡакәа, еиламырцҳаӡакәа инабгоит ахәыҷы лтәоума, быԥшәма итәоума, асасцәа ртәоума. Инна, бызҵаара даара ииашан иқәбыргылеит, аԥсҭазаара аҟынтәи иаауеит бызҵаарақәа зегьы. Иашоуп, иахьа нас ԥҳәыск лаҳасаб ала, насыԥ змоу ԥҳәысуп ҳәа схы иазысҳәоит, егьа уадаҩрақәа сԥынгылазаргьы, исхызгазаргьы, иахьа насыԥ змоу соуп ҳәа схы иазысҳәоит. Ауаҩы бзиа даныҟоугьы ихы дахашшаар анцәагьы игәаԥхаӡом, ҳазшаз идикылаӡом рҳәоит, уи егьиашоуп. Амала еиҭасҳәахуеит, иара схатә ҩыза иоума, сара соума, ҳаԥсҭазаара убас иаауеит, ҳаныхәыҷыз инаркны убас иаауеит. Абас ақыҭа нхамҩа, ақыҭа иалҵыз, ақыҭа школ иалгаз, анхара, анҵыра, аԥсҭазаара, ҳаилазаараҿы ҳахҭысқәа ахьеиԥшу рацәоуп, убри азыҳәан акәзаргьы ҟалап ҳаззеилибакаауагьы. Иаргьы ак иҩқәоит, ак инапы алакуп, дпоетуп, дпублициступ, дпрозаикуп, дредакторуп, саргьы усшәа. Дыԥырхагахоу иара бара бҩымҭақәа рҿы? Ҳара иаргьы даныҩуа сизбаӡом, са саныҩуагьы аӡәгьы ибаӡом аҩны. Аиаша бҭахызар, аҩны шамахаӡак акәымзар, аҩны стәаны ишысҭаху саԥхьартә сҩытә уҩыза аҭагылазаашьа схы исзаҭаӡом, избанзар, аԥсуа иҟазшьа, аԥсуа ҭаацәара даҽакала иҟоуп, даҽакала иҟоуп рдунеи қәыԥшышьа, рнеи, рааи, рынхара, рынҵыра зҳәаз еиԥш. Егьи, ианаҳзааиуа, дасу ианаҳзааиуа, ишаҳзааиуа еиԥш, ишҳаҳауа еиԥш, дасу иаҳҩыша анаҳҩлак ашьҭахь, ҳәарада, сара иарбан ҩымҭазаалакгьы, иафоризмума, ижәеинраалоума, ижәабжьума, иминиатиуроума, иҩны саналгалак ашьҭахь игәаанагара саҳар сҭахуп, зегь раԥхьаӡа изсырбо иара иоуп. Данаԥхьалак, аиаша азыҳәаны, аграмматика аганахьала уа рацәак дахьсыцхраауа ҳәа акагьы ыҟаӡам, аха аҵак аҟаны акы игәамԥхар, ибыҵеиҳәоит. Иҳәоит, абри иҵегь аус адулатәуп. Ма ибықәҿиеит, ма ибықәымҿиеит, ма иҵегь базхәыц ҳәа. Уи сара гәыкала ишиҳәо здыруеит, иузааигәоу ауаҩы узҭахыҵәҟьо иугәугьы уеиҳәозароуп. Дарбан поетзаалакгьы, дарбан шәҟәыҩҩзаалакгьы иааиҩуа зегь инеиԥынкылан, ибзианы, зегь маншәаланы, зегь шедеврқәаны изыҟалаӡом. Иҟоуп, ак иаҳа еиҳауп, ак иаҳа еиҵоуп, ак иаҳа иқәманшәалахеит, акы иқәымҿиеит, уи усоуп, Инна, баргьы ибдыруеит, баргьы арҿиара балахәуп, балагылоуп, усоуп ишыҟоу. Иаауҩуа зегьы, изыҩуаз зегь хазыноушәа згәы иабаз ихы ижьоит ауп, аӡәгьы дузжьаӡом. Иԥхыӡуп аԥсҭазаара, иԥхыӡ, иҟоуп, иҟаӡам иануцәыӡ. Хәыҷы-хәыҷ аԥсҭазаашьа ҵо, ихьанҭазаргь аидара узҵо, унеиуеит ухы жәҩан ахь ишьҭых, ухәыцрақәа урымоуп ушьҭых, гәыӷроуп зегьы-зегь ирыхьӡо, гәыӷроуп уаҵәызны узыхьӡо. Аамҭа еикәшара амацәаз ҳҭаӡоит, аиҵәрыԥхра ҳакәа ирҭаԥсоит. Абри ашәҟәыҩҩцәа брыдҳәалоуп даара, убрагьы бҟазшьа татошәа сгәы иабоит, избан акәзар, ашәҟәыҩҩцәа даара имариаӡам. Сара хаҭала убри азҵаара бара ибысҭар сҭахуп, абарҭ ашәҟәыҩҩцәа аус рыцура, рывагылара ишԥаҟоу? Сара уи аганахьала исықәҿиеит ҳәа, исықәҿиоит ҳәа сгәы иаанагоит. Сара аҵара аминистрреи ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи рҿы аус зуеит еидбарала. 2005 шықәса раахижьҭеи ашәҟәыҩҩцәа реидгыла самадоуп, консультантс аус зуеит убра. Уа усҟан сара аусура саналагоз, Теренти Ҷаниа рыцҳагь уа дыҟан, Никәала Ҳашыг, усҟангьы аӷьараҳәа ишьапы дықәгылан, алаф ҳҳәо, ахьхьаҳәа, аӡәи-аӡәи ҳаихаҵгыло, аӡәи-аӡәи ҳаизҵаауа, ҭыӡшәа ҳамаӡамкәа ҟыҟда-ҿыҟда аус ҳуан, аус ҳуеит иахьа уажәраанӡагьы. Нас, апроблема ахьыҟам аилазаара зыҟалаӡом. Проблема хәыҷык цәырҵыргьы, ҳамчқәа, ҳахшыҩқәа ааилаҵаны, ҳнеидтәалан, ҳнеизҵааны, ҳнеидтәалан иҳаӡбоит. Сгәы иқәыҩуеит ашәа абжьы, ашәышықәсақәа иргәылоу рыбжьы. Мҵәыжәҩақәоуп урҭ змадоу, гәыԥшқақәоуп урҭ ирызҭоу, аԥсҭазаара ашәоуп изеиԥшу, аԥсҭазаара ашәоуп изыԥшу, угәы иахьысу узырҿыхо шьыжьы, есшар узырҿыцу абжьы, цәымзан са сгәаҵа иҭаԥхо, аԥсҭазаара ҿыц исгәазырԥхо. Бара аҿар бнапы рылакуп, аҿар бырхылаԥшуеит, рҩымҭа хәыҷқәа еизыбгоит, ашәҟәқәа еизыбгоит, уа иҟоузеи уажәы? Аиаша басҳәоит, убри ишыҟалазгьы абасоуп. Амшразы ашәҟәыҩҩцәа реидгылаҿ снеиуан, амшразы сыҵәҟьа схазоуп. Аҿар аус рыдулара аҟара ибзиоу иарбан усу иманшәалоу. Аҿар, аиаша басҳәап, ирзааигәоу иахьеи уахеи аҿар аус рыцызуа насыԥ имоуп ҳәа азысыԥхьаӡоит. Иуаацқьақәоуп, рдунеи қәыԥшылашьа, рдунеидкылашьа, рхәыцшьа сгәаԥхоит. Абри ашәҟәыҩҩцәа реидгылаҿ саннеи, ашықәс инаркны, аҿар убра инеиуа-иааиуа ианыҟала, ианызба, убарҭ сыдсыԥхьалеит. Убри аус аҿы дысхаҵгылеит Никәала Тарас-иԥа Кәыҵниа. Кәыҵниа. Исыдсыԥхьалеит, ишԥа, исыӡбеит абарҭ рҩымҭа хәыҷқәа еидкыланы, уанӡа бара ибзианы ибдыруеит ҳпоет Геннади Аламиа, еҵәа џьаҳа, акымкәа-ҩбамкәа ашәҟәқәа аҿар еидкылангьы иман, ирызҭижьуан, дырзааԥсон. Уи анаҩсан, исгәалашәоит, аибашьра ашьҭахь Анатоли Лагәлаагьы номерқәак ҭижьит. Ашьҭахьы абас быжьба-ааба шықәса цеит, уи анаҩсан убри аус шьҭахашәа иҟан. Нас сара абри са сҽазыскит, иахьа уажәраанӡа нас иҭҳажьхьоу маҷзаргьы, раԥхьатәи ашәҟәы ҭысҵеит 2009 шықәса рзы, аҩбатәи 2011 шықәса рзы, 2016 шықәса рзы иҭыҵит ахԥатәи, Аԥшьбатәи еиқәыршәаны аҭыжьраҿы ишьҭоуп, иахьа уаҵәы ҳәа ҳазыԥшуп. Исҭахын ирацәазар, иаҳҳәап, есышықәса иҭҳажьуа ҩыза лашара ҳамазҭгьы, аха уи сара исымчӡам. Иара аҭыжьҩгьы Даургьы имчӡам, избанзар, иахьа Аԥсны аҭагылазаашьа зегьы еицыжәдыруоуп, афинансқәа рыҟамзаара, аиҵахара, уи аҭыжьырҭа акәӡам, зегьы ирныԥшуеит. Иҟоуп уи аҩыза апроблемақәа. Азыҳәаны ҩышықәса, хышықәса, ԥшьышықәса рахь знык иаҳзалыршар, убригьы усуп ҳәа сгәы иаанагоит. Амала ихадароу дара ыҟоуп иҩуа, аҿар ыҟоуп, ибзиан, ҿыцла ихәыцуа, аҵара зыцааиуа, аус зуа, аҵарадыррахь еиҳау ахь зхы кыду. Убра иалыскаарц сҭахуп, нас, убри ашәҟәы «Аизга ашацкыра» ахьӡуп иара. Убра иҟоуп даара аԥхьаҟа, убра еиднакылоит, убра хҩык-ԥшьҩык рҟынӡа аԥхьаҟа узықәгәыӷша абаҩхатәра ссир ҳәа зысҳәоит сара злоу. Уа Абзагә Аҟалӷьба, уа дыҟоуп Дима Габелиа, убри ашацкыраҿы искьыԥхьуаз, убра иҵегь данеиҵаз. Уа дыҟоуп Џьамбул Инџьгьа, уа дыҟоуп Нона Џьынџьал-ԥҳа, уи апроза аганахьала, уа дыҟоуп Саида Ҳаџьым-ԥҳа, абаҩхатәра ссир лымоуп. Аиаша азыҳәан, апроза аганахьала Нона Џьынџьал-ԥҳа, абри Саида Ҳаџьым-ԥҳа ирҩыџьегьы, иҵегь ыҟоуп иҩқәа, урҭ макьана зынӡа иқәыԥшқәоуп, аха абарҭ ушьҭа иҭышәынтәалахьеит ҳәа рзуҳәар. Саида дыҩуоу уажәы, Ҳаџьым-ԥҳа? Саида, сара бсазҵаауазар, исҭахыҵәҟьоу еснагь лассы-лассы лҩымҭақәа сԥылозар сҭахуп, аха ус иҟаӡам. Имаҷны дыҩуеит, аха иара рхаҭақәа бзиоуп, иссируп, ибзиан дхәыцуеит, уа иҟоуп афилософиа, уа иҟоуп асахьаркра, уа иҟоуп абызшәа ацқьара, зегьы ыҟоуп, зегьы еилаӡҩоуп, даара ҟыбаҩ змоу убасҵәҟьа Нона Џьынџьал-ԥҳагьы, уи апроза аганахьала, апоезиа аганахьала абра ааскьа дцәырҵит Ҷыҭанаа ҷкәын Аинар, дхазыноуп. Схәыцрақәа рдунеи, рлашарбага, аҳауа еиԥш исзымхо исызхо, сыхәрақәа рыхәшә, рыԥсҭаҵага, мра шәахәын сгәаҵа иҭаԥхо, сашьҭаӡам қьарк уара уҿынтәи, ҵхи-мши уа ула ихырҷоуп, саауеит ушсыцу нахьхьынтәи, аҩышьеи аԥхьашьеи сырҵо. Усыцуп сахьцалак зегьы срылго, схьаақәа схаршҭуа сзыжьжьо, хьра хәыцуп иуныло сгәы иҭызго, амаҷаз сзымҭиуа, нас сзымжьо, сымшқәа ирзырҳауп уара ула, шьҭа ишәарҭам исԥынгылоу аҭӡгьы, саныҟамгьы, сҟалоит уара ула, сыбӷьыц шкәакәа иухҭнысҵоит сыԥсгьы. Бара бгәаанагарала иахьатәи аԥхьаҩ дзеиԥшроузеи? Иахьатәи аԥхьаҩ, ишԥабасҳәари, бгәы казыжьуа аӡә иоуп, усоума? Ҳара ҳабиԥара иаҵанакуа роума или аҿар ракәу? Бара баԥхьаҩцәа срызҵаауеит сара, аҿаргьы срызҵаауеит, ҳара ҳабиԥарагь сазҵаауеит, аԥсшәа здыруа, иаԥхьар зылшо, саԥсыуоуп ҳәа зхы зшьо зегьы рзысҵаауеит. Бара уаҟа агәкаҳарақәа цәырыбгоит, издыруеит, уи азоуп азҵаара збысҭо. Иаԥхьо ирацәоуп ҳәа басҳәар, инабызжьеит, аха иҟоуп. Иҟоуп. Аӡәык, ҩыџьак, хәҩык иадамзаргьы, уаҩҵас алитература, асахьаҩыра иаԥхьо ыҟазар, усҟан ҳара ԥеиԥш бзиа змоу ҳакәхоит. Аиаша азыҳәан, иара иаԥхьо рхаҭа иуарҳәоит, абас сара акырынтә исзыҟоу, аус зцызуа, дара апоетцәа роума, ашәҟәыҩҩцәа роума, сҩымҭак ианрыԥхьалак, еиҳаракгьы абри «Алашараҿы», егьирахь, агазеҭ «Аамҭаҿоума», «Еҵәаџьаа» рҿоума зҳәаз еиԥш, убра ианырбалак, Зегь раԥхьа дыргылан Руслан Хонеи-иԥа Қапба, аҭел дысзасуеит. Заира, бажәеинраалақәа срыԥхьеит, исгәаԥхеит, абааԥсы ҳәа схы-сгәы азҭаиҵоит, жәа ҟәандас иҟоу зегьы, уажә иахьатәи аамҭазы ажәа ҟәанда аҳәара ауаа ианарцәуадаҩха, иара, аиаша азыҳәан, ҭынхак еиԥшҵәҟьа абас дазҿлымҳауп, дашьклаԥшуеит, иара иахьа абра кыр саԥсаны сыҟазар, кыр сылшан сыҟазар, поетк иаҳасаб ала уи аҳәара сцәуадаҩуп, споетуп ҳәа, схы са схала абас иааҭкааны аҳәара сцәуадаҩуп, аха абас еиԥш, Руслан иеиԥш иҟоу аӡәык-ҩыџьак иануарҳәалак, ухы агәра уго уҟалоит. Убри убыс иҟазароуп аринахысгьы. Иҩуа иахьа раԥхьатәи ашьаҿақәа ҟазҵо, уара иуҩыз акагьы иаԥсаӡам, акагьы аҳәаӡом, ибашоуп ҳәа аниоуҳәалак, аҩра даҟәухыр уара иунаҭои? Имҩа уҿаҟәар ҟалоит. Иара насгьы ус еиԥш зыхьхьоу рацәаҩуп, уи ус еиԥш ауаҩы игәахәара анҵара ԥсырҽынӡа ихашҭӡом, иара иԥсы ҭанаҵы убарҭ ажәақәа ицзаауеит. Узихәозар уихә. Кыр ивубозар иаҳә, ишьҭахь акәым, илакҭа еиҭаҳә, абас ауп, абри абас ауп ҳәа, иаҳә, дымҩақәҵа, уивагыл, иулшозар, иулымшозар, ицхраар, уиԥырхагамхан. Иара аԥсҭазаара иареи еизныжь, иаԥхьаҟа сара убас сахәаԥшуеит аԥсҭазаара, ҳара зегь ҳамчушәа ҳбоит, аха иҳамчу рацәак ыҟаӡам. Иара ҳазшаз зегь зымчугьы, зегь напынҵак, напынҵак ҳаиҭеит, зегьы ҳалахь акы аниҵеит, дасу иара аԥхьаҟа иԥеиԥшу, иӡынҩараны дыҟоу иара даниоит. Ахааназ иҟоуп зегьы, иԥсуам, ибзахом. Ахааназ иҟоуп ажәа иажәуам, иагьҿахом. Ахааназ иаԥуп адунеи шьхеи-геи, жәҩанаҿ аеҵәақәеи сареи, мреи мзеи. Бхаҭа бзыԥхьода, Заира? Сара ашкол санҭаз, абыжьбатәи, аабатәи акласс инаркны инеиҵыхыз ароман дуқәа, «Аԥҳәыс лыпату», «Ҭемыр» уҳәа, абас инеиҵыху аҩымҭақәа срыԥхьон, аԥсышәалагьы, урысшәалагьы срыԥхьон, иара саныстудентызгьы. Сара сабиԥара иаҵанакуа, сара схаан ашкол санҭаз, усҟан ашәҟәқәа ринтерес, аԥхьара аинтерес иаҳа иҟан. Сҩызак абри ашәҟәы, абри абас еиԥш иҟоу автор ишәҟәык саԥхьеит ҳәа аӡбахә лҳәоны исаҳар, са самыԥхьацзар, исзаага ҳәа слыҳәон. Еимаҳдон ҳара-ҳара иҳамаз ашәҟәқәа, еимданы ҳрыԥхьон. Иахьа аамҭа ҽакала иҟалеит, ашәҟәыԥхьара хәыҷык амода цама, исыздыруам иҟалаз, иҟалаҵәҟьаз еилкааны исымам, аха усҟан аԥхьара бзиа избоз, иахьагьы уи аԥхьара ишаҿыц иаҿуп. Уи иаанагаӡом саԥхьоит анысҳәа, ажәеинраалақәа рымацара, мамзаргьы асахьаркыратәи, мап, алитературақәа рацәоуп, узаԥхьозар, ирацәоуп. Иҟоуп агазеҭқәа, иҟоуп ажурналқәа, иҟоуп амедицина иадҳәало, иҟоуп афилософиа иадҳәало, иҟоуп аҭҵаарадырра иадҳәало, иҟоуп аҭоурых иадҳәало, узаԥхьозар, ирацәоуп аԥхьатә, ҳаԥхьалароуп. Сара аимҟьарҭа анызбалак, аимҟьарҭа шаазбалак, изакәызаалак ҩба-хԥа даҟьа санамыԥхьа, сара иахьа сымш хаҭәаауп ҳәа исзыԥхьаӡаӡом. Игәынқьуан, Аԥсны џьабон, аибашьра хлымӡаахын, шьоук рыԥсадгьыл азы иқәԥон, гәыӷрак ргәаҵа иҭаршәын. Ҳаӷа бџьарла дҽырбон, уи цәгьашәа дмақаруан, ҳадгьыл шьала иркәабон, ҳҵеицәа рыԥсы надкыл. Шьоук рҽарҭон абна гәы, ахаҵара мариамызт, ҳԥеиԥш рыԥшыхәуан шьоукгьы, аԥша ахьасуаз еилкаамызт. дгьыли жәҩани ршьаҟьон, ҳханқәа амца рхыжьын, имиц рԥеиԥшгьы рҿаҟәон, ауаҩы дгыгшәыгын. Лаӷырӡын агәқәа збылуаз, анацәа уазыруан, мыткәман урҭ зҟажауаз, рызаҵәқәа инрыжьуан. Аха иман аԥсуа ҳақ, урҭ Гәымсҭа измырит, ирхагылаз рыхҟабақ хшыҩ шҭаӡам днардырит. Аԥсны ҭынчроуп иахьазы, иҳамазкуа дҟамлароуп, ҽԥныҳәак ҳмоурц уаҵәызны, иаҳгәыҵак, иҳахьчалароуп. Бара ишԥаббо иахьа Аԥсны аԥеиԥш? Хәыҷык иуадаҩуп азҵаара бызлацәажәақәоз ирҿырԥшны, аха ишԥаббо, убраҟа дыҟоума ашәҟәыҩҩы, убраҟа иҟоума аԥсуа бызшәа, убраҟа иҟоума аԥсуара, иаҳҭаху зегьы, ишԥаббо? Иаҳҳәап, бҭаацәа ирҿырԥшны акәзаргьы. Сара исҟазшьаӡам ауаҩы игәы кажьра. Нас абри аԥсҭазаараҿы имҩаԥысуа зегьы атрагедиа алхра. Иҟоуп ҳбызшәа, иҟоуп ҳлитература, иҟоуп иҩуа, иҟоуп аԥхьаҟагь иҟалоит, еихазҳаран иҟоу. Сара хаҭала, ишԥаҳамам, аклассикцәа роума, иашоуп, здунеи зыԥсаххьоу, иҟоуп иахьа аӷьараҳәа иҳалагылоу Алықьса Гәагәуа иоума, Мушьни Лашәриа иоума, ҳа ҳпоетцәа, сара сабиԥара иаҵанакуа роума, ишԥаҟам? Иҟоуп, иҟоуп апроза аганахьалагьы, иҟоуп апоезиа, иҟоуп абри иззымариоу абас зегьы аҵәаӷәа рыхьшьра. Иахьа ҿыц иаацәырҵыз зегьы аҵәаӷәа ахьшьра мариоуп. Аҵәаӷәа хьушьырц азыҳәан аԥхьа уаԥхьароуп, иамыԥхьаӡакәангьы аҵәаӷәа хьызшьуоуп. Уи акы, ҩбагьы абри сара, сара ҳәа абри аҽырдура, ахы амхарацәара, абри иара абри анцәа иаамышьҭахь иара дынцәоушәа, ауаҩы имбац абаҩхатәра иашаҵәҟьа злоу сара ҳәа иҳәаӡом. Хи-ԥси мацарала ишакәхалак исҭахӡам, иаҳҳәап, сара ишакәхалак сышәҟәы ҭыҵыргьы исҭахӡам. Иҭымҵааит уа ишьҭаз, ишакәхалак, иақәнаганы ирбозар иҭрыжьуеит. Ишакәхалак, нас абри сыҟазшьа иалаӡам. Аӡә иҿаԥхьа ахырхәара, ахырхәара ҳәа сара уажәы ара ҵакыс иамоу аԥсшәа ҳәа ракәӡам. Абри аказы дсыцхраандаз, ԥарала, шьарала ак сызҭижьындаз ҳәа ахаан аӡәы сиднамгалац. Знызаҵәык иара убри Гьелиалиа Чамагәа, лара илыбзоураны, лара лидеиала, нас, Александр Анқәаб, убри ибзоурала ахԥатәи ашәҟәы иара исызҭижьит. Аха уигьы аинициатива зтәыз Лиалиа лоуп. Лара мчылаҵәҟьа ислырҟаҵеит. Лара убыс дзыцхырааз убри апериод азы ииашаҵәҟьаны ирацәаҩуп. Егьирахь убри аамышьҭахь аӡәгьы уи ицәгьоума, ауаҩы уидгылар, усыцхраа, бааԥс, абри сызҭыжь уҳәар, убригьы ҳәашьагь уақәшәозароуп, иулазароуп, уи сара исылаӡам. Сара исылаларгьы сҭахӡам. Ихазыноу зегь хазыноуп, аха убла иабар. Ихазыноу зегь хазыноуп, уҿы иузырҳәар. Ихазыноу имаакыроуп, игәаҭ, цқьа иба, ихазыноу иблахкыгоуп, иацназго ҳшәырба. Ихазыноу нҵыра змоуп, аҽыхацәа ҭахӡам, ихазыноу блацқьа зхыуоуп, шьыцҩык даҭахӡам. Ихазыноу аеҵә шашоуп, гәы зызҭоу арԥхоит, ихазыноу уи мра шашоуп, анцәагьы игәаԥхоит. Заира, бхаҵкы, бара даара быԥҳәызба ԥшӡан есымша, ауадаҩрақәа брықәшәаргьы, убырҭгьы мырҳау-ҳауӡакәа, уаҩы ила ихымкылаӡакәа иаабгон, бхааӡа, бтатаӡа, пату бықәырҵон есымша. Иаҳҳәап, иахьа сара, нас, бара бҭаацәа ибзиаӡан издыруеит, ани быӡӷаб хәыҷы сара даара бзиа дызбоит. Иахьа иаҳҳәап, бхала ҿымҭӡакәа бусқәа бырҟәаҵны акаҳуа бжәуазар, иббарц ибҭахыда? Иаҳҳәап, бара убас бзиа иббо ауаа ыҟоума? Ҳәарада, ишԥаам, сҭаацәара, нас дасу иҭаацәара аԥхьа иргылоит, ихшаз, изааигәоу, ивагылоз зҳәаз еиԥш, нас са сыӡӷаб Ана Жьиԥҳа, исҭахуп зегь раԥхьаӡа иргыланы ауаҩра лылҵырц. Ауаҩра. Леишәа уадаҩзароуп, лара иахьынӡаздыруа. Гена Аламиеи бареи шәеиҿцәажәара ибзианы сазыӡырҩуеит, убра инаҵшьны иазгәеиҭеит, ауаҩра ари аԥсуароуп. Аԥсуара ари ауаҩроуп. Ауаҩра аԥхьа иргыланы убри сызлылааӡар, аиҳабы дылдыруа, аиҵбы дылдыруа, нас ҵара хәыҷыкгьы лҵар сҭахуп, ҳәарада, ицәгьамкәа илыцааиуашәа збоит, лымч зқәымхо маҭәарқәагь ыҟоуп, аха ҳариааирашәа сгәы иабоит. Исҭахуп ииашаҵәҟьаны. Лаԥсшәагьы бзиоуп лара. Иаԥсоу уаҩны аӡәы ҳәа, абас лҩызцәа хәыҷқәа аӡәы ҳәа абас лыԥсадгьылгьы, илзааигәоу рзгьы, лҭаацәа рзгьы, лҩызцәа рзгьы иаԥсоу уаҩны дҟалар сҭахуп. Убри аганахьала исылшо акы лыгсыжьуам, уи сара зегь раԥхьа исыргыло, сыпланқәа, аԥхьаҟатәи сусқәа раԥхьа исыргыло ааӡара аус убри, сылшар ишақәнаго ацхыраара сызлыҭар, са сгәы иаанагоит убри. Зегь раԥхьа игылоуп, ҳәарада, еилыскааит. Ԥшшәы рацәа, ԥшшәеилаԥса, зқьыԥшшәы, бӷьы рацәа, махәеилаԥса, урҭ рдәы, дгьыл ҿаҵа жәҩан хакнаҳа аӡә думыжь, амш шкәакәа, касы шкәакәа арха еиужь, мҩа лаша, мра шәахәа, абла ҷыц, ԥсы лаша, уаҩы лаша, умҩахыҵ. Заира, ишакәхалак, ҳара ҳдырраҭара уарада апоезиа иазкуп, убри аҟынтәи сара издыруеит, бара есымша быҩуеит, ибжьабыжьӡом, ибцәынхаӡом, бнапы алакуп есымша, абри ашоура имыхьшәашәаӡакәа бажәеинраалақәа шыбыҩуа бааиуеит есымша, убас ами? Мап, уи шықәсык ахь знык акьыԥхь ахь сцәырҵыргьы, Инна, есымша исыцааиӡом. Ииашаны ибасҳәоит, есымша, есыҽны, сара абри иахьа ажәеинраала сҩыроуп, уаҵәы ажәабжь зҩыроуп, нас уинашьҭахь статиак зҩыроуп ҳәа схы аплан аҭаны, уи са исылшаӡом. Сара иҟоуп мызла санымҩуа. Ҩымз-хымз рҟынӡа инеиҳангьы, аха нас иааиуеит. Бас иааимҟьоит акы, агәаҳәарак соуеит, абас аӡәы исыҵеиҳәошәа анҵара сахьымӡо. Убысҟаноуп, убысҟан аӡәгьы дысԥырхагамхароуп, сааигәа шьҭыбжьык ыҟамзароуп, аӡәгьы дыҟамзароуп, аӡәы дыҟазаргьы, нас дысԥырхагамхароуп, аимҟьарҭа баны убри иааиз анҵара нысҵартә еиԥш еснагь алшарагь сымаӡам, аха убри сҽазысшәоит. Сҽақәбыршәоит. Ааи, сҽақәсыршәоит. Убриоуп ихадароу. Ус мачыла салагахьеит, абри жәеинраалак зҩып, егьип, абас аамҭа ансымоу иалҵӡом. Уи сзааироуп. Уи уажә шьоукы-шьоукы имодахеит аҳәара, бжьык саҳауеит, егьи абжьқәа ҳәагь саҳауам, аха уи, нас апоезиа баргьы, нас, Инна, бара ҳахьысҳәо саҭабымҵан, баргьы поетессак леиԥш сбыхәаԥшуеит. Уи иааиуа, анааиуа, иузырыҩуа еиҭаҳәашьа амаӡам. Убри уҽақәыршәан, уҽалагӡан иузынҵар, убриоуп ихадароу. Ааи, уи нас иҟоуп, абас амҩа санықәу, ма уск санаҿу, хәыцрақәа, цәаҳәа ҿыцқәа, абри ианысҵандаз ҳәа, абас исхамышҭындаз ҳәа, аха скалами сыбӷьыци еиԥш снеиаанӡа иныҵаба инцогьы ыҟоуп. Убри азыҳәан абри иара инасзааиуада, убри агәаҳәара анцәырҵуада, сара мачыла стәаны акгьы сыҩӡом. Аҵх аҽеиқәа иақәтәоуп, аҽеиқәа амҩа ԥшоуп, аҵх аԥша иаркаран, аблақәа еикәаԥсоуп, жәҩан ԥардошәа икнаҳауп амза шәахәа, жәҩан сакараҿ сҟьалеит, аҵхаз са сзаҵәха. Аеҵә кәицқәа иӡыӡо, хәыцрак еимнадоит, аҽуаҩ ҷкәын уаҵәынӡа имҩа наигӡоит. Аҵх аҽеиқәа ҟьала, сурҟьалеит зынӡа, сышә сзахыҵуам схала, усыԥхьозаргь маӡа. Уаҵә шьыжьынӡа сыцәап уҽеиқәа ҿаҳәаны, шьыжьшәаԥшь саԥылап ашара сахьӡаны. Бара бреиуоуп аԥсуа жәа, абас иаҿгәыҳәааны бзиа избо рымҳәо, аԥсуа жәа, бара бреиуоуп. Ус ами? Сара схатәы бызшәа зегь раԥхьа исыргылоит, сара сшыҩуа схатәы бызшәалоуп. Еиӷьынгьы даҽа бызшәак сыздырӡом, сбызшәала схәыцуеит, сбызшәала сҿахәы сҳәоит. Иара ҳаԥсуа бызшәа еиӷьу даҽа бызшәакгьы, алшарақәа зегьы амоуп, иаауҭаху шьҭа бжьы ссирс иҟоу зегьы, ашьха ӡыхь еиԥш ахьхьаҳәа иуацәажәоит, ажәақәа ухы иузархәар, иузыԥшаар, зегьы ыҟоуп. Иҭабуп, Заира, идуӡӡан ақәҿиарақәа бзиа ҳәа сшьоит. Сара сыззымҵааз бара акыр сабҳәар бҭахызар? Исхашҭыз, исзымдыруа? Мап, Инна, иара усгьы имыцхәны сцәажәозшәа сгәы иабоит. Иҭабуп сахьаабыԥхьаз, ҳахьыбгәалашәо, ари знык акәым, ҩынтә акәым, Инна, бара арҿиара знапы алаку ауаа брылагылоуп, бырзааԥсоит, бџьабаақәа бзабаан Анцәа ибԥигалааит, баԥхьаҟа иара хықәкыла бырҿиара аус аҟынгьы убри маншәалахааит зегь бара ишыбҭаху. Иахьа дсасны даҳҭан апоет Заира Ҭҳаиҵыкәԥҳа. Уи ашәҟәқәа рацәаны иҭлыжьхьеит, ажәеинраалақәа лыҩуеит, аессе бзиақәа илыҩуеит, ихазыноуп лара лафоризмқәа, ажәаԥҟақәа реиԥш иҟоу. Шәрыԥхьала, иҭабуп.